Dans un royaume baigné de soleil, vivait une princesse entourée d'amour et de privilèges. Son père, le roi, veillait sur elle comme sur le plus précieux des trésors. Chaque matin, des servantes la vêtissaient de tissus soyeux, des griots chantaient en son nom, et des mets délicats lui étaient conservés sans qu'elle ait besoin de tendre la main. La princesse, appelée Sétou, grandissait dans un cocon où le monde extérieur semblait lointain et inutile. Elle ne connaissait ni la fatigue des champs, ni la rigueur des travaux domestiques. Ses journées se résumaient à jouer, écouter des histoires et recevoir les caresses de son père. Mais derrière les murs du palais, certains murmuraient. La vieille coépouse du roi, une femme sage et expérimentée, observait la jeune princesse avec inquiétude. Elle savait que la vie ne ménage pas toujours les âmes fragiles et que l'enfant, en grandissant sans effort ni responsabilité, risquait un jour d'être écrasé par la dureté du destin. Lorsque les jeunes filles du village apprenaient à porter des calebasses d'eau sur leur tête, c'est tout apprenait à choisir des parures. Quand les femmes s'exerçaient à cuisiner ou à broder, c'est tout s'endormait dans l'ombre des arbres. Elle ignorait que chaque geste quotidien est une préparation à la vie adulte. Or, pourtant, malgré ses faiblesses, la princesse brillait d'une beauté et d'une douceur qui touchaient tous ceux qui la voyaient. Le roi, aveuglé par son amour, refusait de voir le danger. Il croyait protéger sa fille en l'épargnant des épreuves, sans comprendre que la vie finit toujours par frapper là où l'on est le moins préparé. Les années passèrent et la princesse devint une jeune femme d'une grâce éclatante. Ses yeux reflétaient l'innocence, sa démarche la délicatesse. Le roi, fier et ému, décida qu'il était temps de lui offrir un foyer. Il organisa son mariage avec un jeune homme de bonne famille, un mariage qui devait assurer son bonheur et renforcer l'alliance entre deux lignées. Le jour des noces, le palais résonnait de tambours et de chants, les femmes dansaient, les griots louaient les ancêtres, et la princesse, vêtue d'or et de perles, souriait timidement, portée par l'espoir d'un avenir heureux. Mais sous ce voile de fête, elle ressentait une angoisse profonde. Elle ne connaissait rien des tâches d'une épouse. Elle n'avait jamais appris à préparer un repas, ni à gérer un foyer. Elle ignorait la patience qu'exige la vie conjugale. Son mari, d'abord charmé par sa beauté, se montra vite exigeant. Il attendait d'elle la force et la maturité d'une femme, mais ne trouvait qu'une âme fragile, habituée aux soins et à l'oisiveté. La jeune princesse, perdue, cherchait refuge dans les souvenirs tendres de son enfance. Mais désormais, les regards s'étaient différents. Ceux des belles-mères, des voisines, des autres épouses scrutaient chacun de ses gestes. Quand elle annonça sa grossesse, un souffle d'espérance parcourut la maison. Peut-être la maternité la transformerait-elle, peut-être apprendrait-elle à puiser une force nouvelle dans son rôle de mère. Le roi, fier, offrit des présents, bénissant cette union qu'il croyait solide. Mais le destin, toujours imprévisible, préparait une épreuve bien plus lourde que toutes celles que la princesse avait redoutées. Un soir d'orage, alors que les éclairs illuminaient le ciel de feu, la maison fut secouée par des cris. La princesse, affaiblie par les douleurs de l'enfantement, lutta des heures durant. Son mari, impuissant, priait les ancêtres. La vieille femme du village, appelée en hâte, tenta de sauver la mère et l'enfant. Finalement, le bébé vint au monde, mais le souffle de la vie resta fragile. Quelques jours plus tard, un accident survint. Une chute, une négligence, un drame dont personne n'osa parler tout haut. L'enfant s'éteignit, emportant avec lui les sourires de la maison. La princesse, brisée, errait dans les couloirs, les yeux vides. Son mari s'éloigna peu à peu, reprochant à son épouse sa faiblesse et son incapacité. La vieille coépouse du roi, témoin silencieuse, murmura ces mots douloureux. Celui qui élève un enfant, sans jamais lui apprendre à marcher seul, prépare son malheur. Le roi, rongé par le chagrin, comprit trop tard son erreur. Il avait cru protéger sa fille, mais il l'avait privée des armes nécessaires pour affronter la vie. La princesse, enfermée dans sa douleur, devint l'image vivante d'un destin brisé par une éducation incomplète. De cette tragédie naquit une morale qui traversa le royaume. Aimer un enfant, ce n'est pas l'épargner des épreuves, c'est lui donner la force de les affronter. Les mères enseignèrent désormais à leurs filles l'art de la patience. Les pères guidèrent leurs fils dans l'effort. Et tous se rappelèrent que la tendresse sans discipline est une illusion fragile. Ainsi,
L'histoire de la princesse devint une leçon pour les générations futures. La vie n'est pas faite de soie et de festins, mais de courage, de responsabilité et de résilience.